E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie mahana maitaʻi mau. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻoia tei hōroʻa mai faʻahou ai te hora nō tātou i teie mahana, e te fānaʻo i te faʻaroʻoraʻa mai i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa o te vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe noa mai i teie rēni, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, e mai te peu nō te taime mātāmua, ʻia ora na e fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha. Te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, i terā taʻamotu ānei, terā taʻamotu, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Hoa here mā, mai te peu tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, māuruuru tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai, mai te peu e tei rāpae au o te Pōrīnetia ra i Pōrīnetia nei, māuruuru nō te mau manaʻo tā ʻoutou e pāpaʻi mai, ʻāreʻa rā te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te haʻapurororaʻa, e ʻita ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, nō te mea, mea faʻaharuharuhia ia teie faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻo vau iho nei, ʻo Losamkiu Adeline, ʻo tē rauti atu i tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie hepetoma, e te haʻapiʻiraʻa, te ʻōporo mātāmua tā tātou e faʻaroʻo mai nō teie mahana. E tē vai atoʻa nei tō tātou nei haʻapaʻo pitopito māʻona o tā tātou e faʻatae atoʻa nei te aroha. E tē vai atoʻa ra te hōʻē tāvini nō te Atua ʻo tei māʻitihia mai, e nāna ia e pāhonohono mai te mau uiraʻa e uihia atu iāna nō te tere maitaʻiraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana. ʻOia ia tō tātou ʻorometua noho mai Tikehau roa mai. ʻOrometua, ʻia ora na, mai te peu tei Tikehau hoʻi ʻoe. ʻIa ora na tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i roto i te rāveʻa nō te poʻipoʻi nei. Tei ʻō nei vau i Raʻiroa nei, nō tae mai vau inanahi nei. Mea tei Raʻiroa atu nei vau i te paraparauraʻa atu ia tātou. Māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo maitaʻi ra i te mau pitopito, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi ʻia tupu maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i te parau a te Atua i roto i teie hōʻē hora i hōroʻahia mai. Māuruuru i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa. Hoa here mā, hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei faʻanahoraʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha o te Atua, e vaiiho tātou nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nā tō tātou ia ʻorometua e nati mai ia tātou i roto i te pure, hou tātou haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru ʻorometua. Pure Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, te teitei ra o te mau raʻi, tē hiʻo mai nei ʻoe ia mātou tā ʻoe mau tamariʻi. Mātou tā ʻoe i hāmani i tō ʻoe ra huru e tō ʻoe ra hōhoʻa. Hōroʻa mai ʻoe i teie taime nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia pārahi i raro, ʻia tuatāpapa, ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo, ʻia ʻāparau ia ʻoe, e ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia huti mai te mau maitaʻi e vai ra i tā ʻoe parau, nō te tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te hōʻē hora tuatāpaparaʻa nā mātou, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i te feiā ʻāpeʻe mai nei i teie tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Tura mai tō mātou ʻāʻau nā roto i te mana o tā ʻoe parau, nō te mea ʻo tō parau nā hoʻi te parau mau, e ʻita ʻoe e vaiiho ʻōtare noa ia mātou, e tono mai rā ʻoe i te Vārua Parau Mau, nāna e arataʻi, nāna e faʻaitoito, nāna e faʻahaʻamanaʻo ia mātou i te mau mea e tupu i teie mahana, e te mau mea e tupu a muri atu. I roto i tō ʻoe iʻoa e Ietu tō mātou Faʻaora, i pure atu ai mātou ia ʻoe i teie mau maitaʻi, mai teie nei a muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua tō tātou nei pure. Hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei ia tātou, tā tātou nei tuatāpaparaʻa i roto i teie nei tuatā, ʻoia ia te hiʻoraʻa hōhoʻa, te taipe, nāhea ia tuatāpapa i te parau tohu. Nāhea ia tāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau tuatāpapa mai i te hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻoia ia i roto i te mau Taramo, i te tuhaʻa piti. E nā tō tātou ia ʻorometua e review mai i teie nei tumu parau i tuatāpapahia mai i te hepetoma maʻiri aʻe nei. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tā tātou tuatāpaparaʻa e piti tuhaʻa, ʻere? Tuhaʻa mātāmua i ravehia i terā hepetoma i mua atu na, e i te hepetoma i topa aʻe nei, teie ia parau nō te puta Taramo, te hōroʻaraʻa mai te puta Taramo i te tahi mau tātararaʻa, te tahi mau faʻahiʻoraʻa, te tahi mau faʻaauraʻa, ʻia au i te mau manaʻo e vai ra i roto i te puta ʻApotarupo. E ʻo te hōʻē o te mau manaʻo rarahi tā tātou i ʻite mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia au i te faʻahiʻoraʻa a te puta Taramo ia tātou i niʻa i te puta ʻApotarupo, teie ia parau ai ē, i roto i te Taramo 46. Tē parau ai ā faʻatupu ana, terā tōna auraʻa faʻaea. Te auraʻa o terā parau faʻatupu ana. Faʻaea i te hōʻē taime, tē piʻi nei te Atua i tō te ao, tē piʻi nei te Atua nā roto i te ariʻi Tāvita ē, e rave i te hōʻē taime, e fāriu i tō ʻoe aro i muri, e hiʻo i te mea e au iā ʻoe ʻia hiʻo, ʻia pāpū. Nā vai e faʻatere ra i teie ao, nā vai e parau tātou, e arataʻi ra i te ʻāʻamu o tō tātou ao. E tē parau ra te pāpaʻi Taramo ē, tē mana nei Iehova i te mau fenua atoʻa, e tē mana nei ʻoia i ō te mau ʻētene atoʻa ra. Teie nei te manaʻo rahi atoʻa tā tātou i tāpeʻa mai, ʻua māʻiti atoʻa te Atua i te puta Taramo, nō te tātarariʻi ia tātou i te tahi mau faʻaauraʻa, te tahi mau faʻahiʻoraʻa, tā Ioane i tuʻu i roto i te puta ʻApotarupo, tē riro atoʻa i te haʻapāpū ia tātou ē, tō tātou ao, tē tae nei ʻoia i tōna hopeʻaraʻa, e hau atu ā te reira, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou ē, mea faufaʻa te parau nō te rave i te hōʻē taime e pārahi i raro, e ʻia hiʻo ʻoe i muri, e nehenehe ʻoe e pāpū i te parau nō tō ʻoe ananahi ra. E i roto i te reira manaʻo, tē hinaʻaro ra Tāvita i ʻite tātou ē, nā vai i hāmani, e ʻo vai terā e arataʻi ra, mai terā mahana e tae mai i teie mahana, ʻo vai teie e mau nei i tō tātou ao, atu ā ia te mau naneraʻa, te mau ʻōpape, terā rā, ʻaita te aroha o te Atua i taʻa ʻē i teie ao tā tātou e ora nei, te tumu faʻaʻite ia tātou, maoti rā te poheraʻa hoʻi a Ietu i niʻa i te tātauro, te haʻapāpūraʻa te reira o te tāpaʻo o te here, te aroha o te Atua i tō te ao, e ʻua tae i te hōʻē mahana, ʻua faʻaara mai ʻoia ia tātou ē, e hoʻi mai ʻoia. Teie nei te tahi manaʻo nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē ʻite ra tātou ē, e au ia tātou ʻia faʻaea, i roto i terā faʻaearaʻa tō tātou, i roto i terā taime faʻatupuaraʻa nā tātou, ʻia pāpū tātou ē, nā vai i poiete i teie ao, e ʻo vai terā e mana ra i niʻa i te mau fenua atoʻa. ʻO te hōʻē te reira te mau manaʻo e huti ra ia tātou i niʻa i te parau tohu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻamāramarama i te ʻoe review-raʻa mai i te tumu parau i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Hoa here mā, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai i teie hepetoma, teie ia. Te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. Te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tō roto i te Torinetia 1, i te pene 10, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. Roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou, i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei, i pāpaʻihia ai. E teie nei, ʻo te manaʻo, e te tiʻa ra ʻoia, e ara ʻoia ʻo te hiʻa. ʻOrometua, te uiraʻa mātāmua, ʻia au i te tumu parau o te hepetoma, e aha tā te ʻīrava tumu, tā tātou e taiʻo nei, e faʻaara mai nei, e nō vai teie parau? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. E i roto i te parau, i roto paʻi tā tātou upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, e roʻohia mai ra rātou, ʻere? I niʻa iho paʻi i te upoʻo parau nō teie nei tāpati, nō teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei. E parau teie i ʻiritihia mai nō roto mai i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Paulo. E taiʻo na tātou i te reira parau, nō roto mai i te Torinetia 1 i te pene 10. Paʻatae nei Paulo i teie parau i te feiā faʻaroʻo nō Torinetia. E hau atu ā i teie nūnaʻa parauhia te nūnaʻa o te Atua i te tahito ra, te nūnaʻa ʻĀti Iuta, e teie mau ʻĀti Iuta ia Ietu ei Metia, ei Fatu nō rātou. Manaʻo mātāmua ia. Te piti, pāpaʻiraʻa a Paulo i te parau, roto i te Torinetia 1, taiʻo na tātou i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra Paulo ē, ʻaore au e hinaʻaro, e mau taeaʻe ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite, i raro aʻenei tō ʻoutou hui metua i te ata, e ʻua haere pāʻatoʻa nā raro i te tai. Tē ʻite ra tāua i ʻō nei ē, i roto i teie manaʻo tā Paulo e hinaʻaro ra e faʻatae i te nūnaʻa o te Atua. Nūnaʻa teie, tē vai ra tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua parau mau. Terā rā, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, tā Pauro e ʻāpapa nei i mua ia rātou. Tē vai ra te tahi tāpura, ʻo te mau ʻohipa i ravehia e te hue metua o teie mau taʻata i tahito ra, e ʻo tā Pauro ia e parau nei ē, i roto i te ʻīrava 11 haere mai ai i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, ʻo te reira tā tātou ʻīrava tāmau nō teie hepetoma, roʻo ihora rātou i taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Tei hea mau mea? Maoti rā, te oraraʻa o ʻĪteraʻera i te mētēpara. Tei roʻohia ia ʻĪteraʻera i te mētēpara i tahito ra. Tē ʻō na tātou, nā mua roa i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, i pāpetito-anaʻe-hia Mōte i roto i te ata, e i raro hoʻi i te tai. Te mea i roʻohia ʻĪteraʻera, ʻua roʻohia ʻĪteraʻera i te faʻanahoraʻa ē, ʻua tapi mai te nuʻu ʻAifiti iāna. E ʻua pau te nuʻu ʻAifiti i roto i te miti ʻuteʻute. ʻĀpiti, tē ʻite ra tātou, e ʻua ʻamu anaʻe hoʻi rātou i te māʻa tāpaʻo hōʻē, e ʻua inu rātou i te māʻa pape tāpaʻo hōʻē, e ʻua inu hoʻi rātou i te pape nō roto i taua mato ra, i terā ia taime, tupu mai nei te pūharaʻa pape, poʻia atoʻa, poʻihā, e ʻaita e pape. ʻŌpuahia atu ra ē, faʻatupu i teie faʻanahoraʻa nō te faʻanahoraʻa a te Atua ē, ʻia nehenehe te pape ʻia tahe mai, nā roto mai i te mato. Tē vai ra te miti ʻuteʻute, tē vai ra te mato, faʻatahehia mai te pape. Muri iho mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava, Torinetia 1 pene 10 te ʻīrava 5, ʻaita rā te Atua i māuruuru i te rahi o rātou, pohe ihora hoʻi rātou i te mētēpara. ʻĪrava 6. ʻUa riro hoʻi taua mau mea ra ei hiʻoraʻa nā tātou, ʻia ʻore tātou ʻia nounou i te mea ʻiʻino, mai ia rātou i nounou. ʻĪrava 7. ʻEiaha atoʻa ʻoutou e haʻamori ʻītoro, mai te hōʻē pae o rātou. Terā ia parau tā Pauro e parau ra, te Torinetia 1, pene 10 i te ʻīrava 11. Roʻo ihora rātou i taua mau mea ra, tei hea mau mea? Te tereraʻa nā te miti ʻuteʻute, te parau nō te faʻainuraʻa i te taʻata o ʻĪteraʻera i te pape tahe mai nā roto mai te mato, e te parau nō te nounou, te parau nō te haʻamoriraʻa ʻītoro, tē nā ʻō ra, i pārahi te mau taʻata i raro aʻe, e ʻamu, e inu hoʻi, e tiʻa i niʻa, e ʻupa. Teie ʻō nei te parau teie nō te haʻamoriraʻahia te tāfa ʻauro i te taime tei niʻa Mōte i te mouʻa. Muri iho mai te ʻīrava 8, e ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaturi mai te hōʻē pae o rātou i faʻaturi e pohe ihora, e 23 tiʻahapa i te tauatini i te mahana hōʻē. ʻĪrava 9, ʻeiaha atoʻa tātou e ʻāʻā atu i te Metia, mai te hōʻē pae o rātou i ʻāʻā, i pohe ihora i te ʻōfī. Terā ia taime i rave ai ʻĪteraʻera i te hara i roto i te mētēpara, tonohia mai ai nō te taime mātāmua i te mau ʻōfī, tei matara mai, tei haere mai mai roto mai te one veʻaveʻa. E ʻua tei tāʻiri i te tahi pae o te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Pau roa te 10. ʻEiaha atoʻa ʻoutou e ʻōhumu mai te hōʻē pae o rātou i te ʻōhumuraʻa, e pou ihora rātou i te taparahihia. Tae mai ai tātou i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻua roʻohia rātou i taua mau mea ra. ʻUa roʻohia rātou i te parau o te miti ʻuteʻute, ʻua roʻohia rātou i te parau nō te mato, taheraʻa mai te pape, ʻua roʻohia te tahi pae i te parau o te haʻamori ʻītoro, te tāfa ʻauro, e tē vai atu ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻōfī veʻaveʻa. Pau roa teie mau mea tā Pauro e faʻahiti nei, te ʻohipa teie e tupu i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tahito ra. E teie oraraʻa tō rātou, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i teie uʻi i mua i tōna mata, parau ra ia rātou, e au ia ʻoutou ʻia pāpū, e au ia ʻoutou ʻia māramarama i teie hora, i teie taime. E aha tā ʻoutou e au ʻia māramarama? Maoti rā, te mau mea i tupu na i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻua pāpaʻihia te reira ei hiʻoraʻa. Nō vai? Nō tātou te feiā e ora nei i te mau anotau hopeʻa. Tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, e riro atoʻa te reira ei aʻoraʻa mai, parauraʻahia ei hiʻoraʻa, tē parau mai ra ia tātou ē, ʻāra maitaʻi. I nā ʻō ai rātou, terā te hopeʻa. Mea paʻi nā ʻō atoʻa ʻoe, terā atoʻa tō ʻoe vairaʻa. E muri iho mai, tē nā ʻō ra ē, tē riro mai hoʻi ei aʻo mai. Pū mai ra ia tātou ē, tāmau ʻoe i terā ʻaiʻai, ravehia mai te tahi pae o rātou, tō ʻoe atoʻa ia hopeʻaraʻa te reira. Teie nei, tē nā ʻō ra i te feiā i roʻohia mai te hopeʻa o te mau tau nei. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Adeline, tā tāua e nehenehe e parau i te hora i teie ʻīrava, nō te parau nō te mau taʻata tā Pauro e faʻahiti nei, maoti rā te nūnaʻa ʻĀti Iuta, te faʻahaʻamanaʻo ra i tō rātou parau e te ʻāʻamu o te hui tupuna, e ʻua pāpaʻihia te mau parau, ʻia riro e hiʻoraʻa, mai te peu mea maitaʻi e tāpeʻa mai, mai te peu mea ʻino ra, ʻua ʻite hoʻi tātou e aha te vairaʻa tō ʻoutou i te hiti. Terā ia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere mā tā tātou upoʻo parau nō teie mahana tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia ia, te riri o te ʻārenio. Te riri o te ʻārenio. Tā tātou taiʻoraʻa, tō roto i te ʻApotarupo te pene 6. Nā te ʻīrava 12 haere atu tātou i te ʻīrava 14. E taiʻo atu vau i te reira. ʻApotarupo pene 6, ʻīrava 12 i te 14. Hiʻo atu ra vau, e vāhi aʻera e ana te ono o te tāpaʻo tāʻati ra. E inaha, e ʻāueue rahi tō te fenua. ʻEreʻere atu ra te mahana, mai te ʻahu paʻau huruhuru ra, e riro atu ra te marama mai te toto ra. E ʻua maʻiri mai ra te mau feiā o te raʻi i raro i te fenua nei, mai te tute ʻaupara e maʻiri ʻia ueuehia e te mataʻi rahi. ʻŌviri ʻē atu ra te raʻi, mai te parau i ʻōtarohia ra. E taʻa ʻē atu ra te mau mouʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa i tō rātou tiʻaraʻa. Terā, ʻorometua, e aha te ʻohipa e ʻitehia ra i roto i te mau ʻīrava, e i te vāhiraʻahia te ono o te tāpaʻo tāʻati ra? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Teie taime tāua, i roto tāua i te puta ʻApotarupo i teie taime. I roto tāua i terā nā tāpaʻo tāʻati e hitu. Roto i terā nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e tāua e pāpū ē, te ʻāʻamu teie o te ʻĒtārētia a te Fatu. Te ʻāʻamu teie o te ʻĒtārētia a Ietu Metia mai tōna haʻamauraʻahia e tae atu i te hopeʻa. Teie nei, i roto i te parau nō teie mau tāpaʻo tāʻati, tē vai ra iho ā te taime, ʻua haʻamata te ʻĒtārētia a te Fatu i te taiva, i te paruparu, tē ʻitehia tōna ʻōmuaraʻa i te parau nō tōna itoitoraʻa, e ʻia tae mai rā tāua i te ono o te tāpaʻo tāʻati ra, tē ʻite rā tāua i teie taime, tē haere mai nei, tē haere mai nei tōna Faʻaora. ʻEre, tē haere mai nei te Faʻaora. ʻO vai teie Faʻaora? ʻO Ietu Metia. E te parau te Pīpīria ia tātou ē, ʻo Ioane tē pāpaʻi nei, e tē ʻitehia ra te raʻi i te ʻōtaroraʻahia mai te parau i ʻōtarohia ra. E tē faʻahitihia ra te parau nō te mau nūnaʻa, nō te mau mouʻa, te huru o te nātura, te huru o te mau mouʻa, ʻia tae i terā mahana. Tē faʻaara-noa-hia mai ra ia tātou ē, ʻia tae i te hopeʻa, tē vai ra te hōʻē ʻohipa e ʻitehia i roto i te nātura, i roto i te mau mea tā te Atua i poiete, e ʻitehia te huru-ʻē-raʻa. Te hōʻē huru-ʻē-raʻa, e tē ʻitehia aʻenei, terā tōna auraʻa, e taʻa ʻē te mau mouʻa, e pātītī e hoʻi te mau ʻaivi, e tupu te hōʻē ʻārepuraʻa taʻa ʻē roa. Nō te mea hoʻi te ʻārepu, ʻōtarohia te raʻi, mai te parau i ʻōtarohia, e taʻa ʻē te mau mouʻa. E te huru o te taʻata, tē faʻaitoito maitaʻi ra ʻo Ioane i te huru o te mau taʻata ʻia tae i taua mahana ra. Tē vai ra te mau feiā rarahi, tē vai ra te mau ariʻi, tē vai ra te mau tāvana, tē vai ra te mau nuʻu, te feiā taoʻa, te feiā pūai, te mau tītī, te mau tiʻamā. Tā tōna auraʻa, haʻapoto noa tāua, te parau o te nātura o te taʻata, ʻia tae i te hopeʻa, e teie pupu taʻata, terā ia pupu taʻata, ʻaita rātou e ineine. ʻAita rātou e ineine, ʻia tae i te hopeʻa e fā mai ai te Ariʻi o te mau ariʻi, e ʻaita atoʻa i fāriʻi ia Ietu e Fatu e Faʻaora nō rātou. E aha tō rātou reo? Tē nā ʻō ra, e piʻi rātou i te mau mouʻa. Piʻi rātou i te mau mouʻa e aha? Maʻiri mai i niʻa ia mātou, huna ia mātou i te hanahana o tei pārahi i niʻa iho i te ʻĀrenio ra. Nō reira, tē faʻaʻite noa mai ra te puta ʻApotarupo ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻia tae i te hopeʻa, tē vai ra te hōʻē pupu taʻata e ineine hope rātou i au tā te perofeta Itaia faʻaʻiteraʻa. ʻIa tae i taua mahana ra e parau ia rātou ē, teie tō tātou Atua ʻo Iehova tā tātou e tīaʻi nei, e ʻōuʻa tātou i te ora ra, nāna ra. E parau ia rātou ē, ʻo Iehova teie, ʻo Iehova tā tātou e tīaʻi nei. Terā ia pupu taʻata ʻua ineine rātou i te fāriʻi i te fāraʻa mai o tō rātou Fatu e tō rātou Faʻaora. Teie ʻōna i tā tāua ʻīrava e ʻite nei, tē māramarama ra tāua ē, e tiʻarepu te nātura, e tupu atoʻa te ruru tainaraʻa, e tupu atoʻa te ʻāʻau taiā e te mataʻu, i roto i te mau taʻata ʻo tei ʻore i faʻaineine ia rātou, e tē haʻapāpūhia ra ē, tō rātou huru, ʻia tae i terā mahana. E terā te mahana rātou e hoa ai te mouʻa. Terā te mahana rātou e hoa ai te mouʻa ivi. Tē parau ra Tāvita i te Taramo 121, e hiʻo ānei tāʻu mata i te mouʻa ivi, nō ānei aʻe te tauturu i reira. Tē nā ʻō ra rā te ʻīrava 2, nō ʻō ia Iehova ra te tauturu iāʻu, tei hāmani i te mau raʻi, e te fenua atoʻa ra. Tē māramarama ra ia tātou ē, nō Tāvita i tōna tau, nō te feiā peregrina i terā tau, mau taʻata ʻia haere rātou i tō rātou tere peregrina i roto i te mau ʻōroʻa rarahi i Ierutarema, teie te Taramo tā rātou i taiʻo na. ʻUa ʻite ra rātou ē, i niʻa aʻe i te mau mouʻa o Ierutarema, i niʻa aʻe i te mau mouʻa i te vai ra i te fenua Ierutarema, i te ʻoire o Ierutarema, tē vai ra te hōʻē Atua. ʻŌ nei, e faito noa rātou i tō rātou aro i niʻa iho i te mouʻa, nō te aha, nō te mea, terā taʻata i niʻa aʻe i te mouʻa, ʻaita rātou i faʻahoa noa aʻe iāna i te taime tē ora ra rātou. ʻAita atoʻa rātou i tāuʻa noa aʻe iāna i te taime e ora noa ai rātou i tō rātou oraraʻa. ʻIa tae i taua mahana ra, e aha te ʻohipa e tupu ra, e faito rātou i tō rātou aro e tō te mau mouʻa e te mouʻa ivi, e ʻimi rātou i te tauturu e te haʻapūraʻa i roto i te mau mouʻa e te mouʻa ivi, e te parauraʻa ē, haʻatāpapa i niʻa iho i tei pārahi i te terōno. E tē parauhia ra te riri o te ʻĀrenio. Terā ia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru nō teie nei mau manaʻo faʻaitoitoraʻa mai tātou. Hoa here mā, e taiʻo ā tātou i te ʻīrava 15, tātou i te ʻīrava 17. E taiʻo atu ai te reira. E te mau ariʻi o te ao nei, e te mau taʻata rarahi ra, e te mau taʻata taoʻa ra, e te mau tāpena rarahi, e te mau taʻata mana, e te mau tītī, e te mau tiʻamā ra, tāponi anaʻe atu ra ia i roto i te mau ana, e i roto i te mau mato o te mouʻa ra. E ʻua parau atu ra i te mau mouʻa, e te mau mato: ʻA maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e huna ia mātou, ʻia moʻe ʻē atu i te mata o tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra, e te riri o te ʻĀrenio ra. ʻUa tae hoʻi i te mahana rahi nō tōna ra riri, e ʻo vai te taʻata e mau? ʻOrometua, e aha te auraʻa terā parau ē, te riri o te ʻĀrenio ra, terā paʻi parau ē, e te riri o te ʻĀrenio ra? E aha te auraʻa taua parau ra? E ʻīrava 17 te parau ra paʻi, ʻua tae hoʻi te mahana rahi nō tōna ra riri. Terā parau ē, ʻo vai te taʻata e mau? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, nō te taime mātāmua atoʻa tātou e ʻite i te huru taʻiraʻa parau ē, ā, tē vai atoʻa ra te riri o te ʻĀrenio. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻĀrenio, e te Ruto te tāhaeraʻa, ʻaita tō te ʻĀrenio, parau anaʻe e ʻĀrenio e fanauʻa māmoe. ʻEre? Parau anaʻe e tāfa e fanauʻa puaʻatoro. Teie nei, i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane, tē faʻatae nei Ioane i te tahi parau taʻa ʻē mau. E, ʻō nei, i parauhia te parau nō te ʻĀrenio, e parau teie nō te tūtia faʻaora. Parau anaʻe te parau o te ʻĀrenio i roto i te parau a te Atua, parau teie nō te tūtia. Terā ia tā Ioane i parau i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 29 ē, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, tei hōpoi i te hara tō te ao. Te ʻĀrenio i roto i te hiʻoraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, terā ia parau faʻatūtiahia. Terā ia tōna auraʻa, parau anaʻe te parau o te ʻĀrenio, e parau teie nō te faʻaoraraʻa. ʻIa hiʻo ra tātou i roto i tā tātou ʻīrava i roto i te 6 o te tāpaʻo tāʻati ia te puta ʻApotarupo faʻaararaʻa ia tātou, e faʻaʻite atoʻa mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē vai ra ia terā parau i ʻō nei ē, e huna ia mātou i te pārahi i niʻa iho i te terōno, e i mua i te riri o te ʻĀrenio. E aha te faʻaauraʻa o te riri o te ʻĀrenio i ʻō nei? Maoti rā, ʻua tae ia i te taime e hōpoi mai ai te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua. Te auraʻa ia o te parau nō te riri, mara ʻaita. E faʻaauraʻa rā teie ia Ietu, nō te mea, ʻia tae i te taime Ietu e tiʻa mai ai i niʻa iho i terā tiʻaraʻa e riona nō te ʻōpū Iuta, i ʻō e tiʻaraʻa ariʻi. ʻŌ nei, i parauhia i te parau nō te riri o te ʻĀrenio, e faʻaauraʻa teie, faʻahōhoʻaraʻa teie ē, ʻua haere mai na ʻoia i roto i te hōʻē faito haʻehaʻa, e ʻimi e faʻaora i te moʻe, haere mai e tiʻi i te taʻata hara mai roto mai i tāna hara, e teie taime, tē hinaʻaro ra te Atua, ʻia faʻatupuhia te parau tiʻa. ʻIa faʻatupuhia te hōʻē haʻavāraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama ai, teie mau ora nā mua atu e huna ʻē ia mātou, nō te mea nō rātou te reo. Nō terā mau feiā ʻore i ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā mau feiā ʻaita rātou i fāriʻi i te parau nō te fāraʻa mai o Ietu. ʻAita rātou i faʻaineine ia rātou te parau nō te hopeʻa o teie ao, te parau nō te haereraʻa i niʻa i te raʻi. ʻO rātou teie e parau nei ē, ʻua tae te hora, e ʻua ʻite mātou, eʻita mātou e nehenehe e faʻaū. ʻEita mātou e nehenehe e faʻaū i tōna riri, nō te mea ʻua ʻōtarohia te raʻi, tē ruru taina ra, tē pati ra te mau ʻāivi, e tē taʻataʻa haere ra te mau mouʻa. Teie nei, mātou ïa i te horo i mua iāna, tā rātou terā hiʻoraʻa, ʻia ʻite pāpū, tē parau ra rātou ē, e huna ia mātou terā e pārahi ra i niʻa i te terōno, e huna ia mātou i te riri o te ʻĀrenio. Nō te mea, nā te ʻĀrenio i faʻaora, nā Ietu i faʻaora. E teie taime, e au ïa ʻia haʻapāpūhia i mua i tō te ao, i mua i te mau ao taiʻa-ʻore-hia, i mua i teie nūvera ē, teie mau taʻata i ʻore ai i ō ai, nō rātou iho ā te tumu. E ʻere nō te Atua te tumu, nō te mea te tiʻaraʻa, te auraʻa o terā parau ʻĀrenio e tūtia faʻaora. Terā e haʻapoto noa tātou i te parau ē, maoti te ʻĀrenio a te Atua i faʻaora i tō te ao, nō te mea rā ʻua faʻaorahia e tō te ao, ʻaita rā te tahi pae fāriʻi i te faʻaoraraʻa a te Atua. I teie taime, tē ʻite ra rātou ē ʻua maoro roa. Te reira ïa te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu i teie taime, i niʻa i te parau nō te ʻĀrenio, te riri o te ʻĀrenio, e hōhoʻa te reira nō te haʻavāraʻa a te Atua, e au teie parau i haʻapāpūhia i mua i teie nūvera ē, ʻua faʻaorahia rātou e te ʻĀrenio, ʻaita rā rātou i haʻapāpū i te reira faʻaoraraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie nei manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai i tauturu ia tātou. Hoa here mā, haere roa tātou i roto i te puta a Mataio. Mataio i te pene 24, i te ʻīrava 36 e tae atu i te 44. E taiʻo atu ai te reira nō tātou. ʻĀreʻa te reira mahana e te reira hora, e ʻore roa te hōʻē e ʻite, e ʻore hoʻi te mau merahi o te raʻi. Maori rā ʻo tāʻu Metua anaʻe ra. Mai te anotau ia Noa ra, ʻoia atoʻa te haereʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Mai te anotau i mua iho i te tirovi ra, tē ʻamu ra rātou i te māʻa e tē inu ra, tē faʻaipoipo ra e tē hōroʻa ra ʻia faʻaipoipohia, e tae roa aʻera i te mahana i tomo ai Noa i roto i te pahī. ʻAore roa i ʻite, e roʻohi noa ihora rātou i te tirovi. Pau roa atu ra rātou, ʻoia atoʻa te haereʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Toʻopiti puʻe taʻata i roto i te ʻāua ra, e riro te tahi, e ora atu ïa te tahi. Toʻopiti puʻe vahine i te tāviriraʻa i te mure, e riro te tahi, e ora te tahi. E teie nei, e ara. ʻAore hoʻi ʻoutou i ʻite i te hora e tae mai ai tō ʻoutou Fatu. ʻUa ʻite rā ʻoutou ē, ʻahiri te taʻata fare i ʻite i te hora e tae mai ai te ʻeiā, e riro ʻoia i te ara, e ʻore e vaiiho noa i tōna fare ʻia vāvāhi noa hia ana. E teie nei, ʻia pārahi ineine noa ʻoutou. E i te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou, e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Terā tā tātou ʻīrava, ʻorometua, i roto i te mau ʻīrava i taiʻo iho nei, e aha tā te mau ʻīrava e faʻaʻite mai nei ia tātou, e aha atoʻa te poroʻi nō tātou i te tau. E roto i te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai ra, e aha te haʻapiʻiraʻa tē au ia tātou ʻia ʻapo mai i roto i te ʻāʻamu o Noa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. ʻOia mau, i roto i tā tātou taiʻoraʻa tā ʻoe e taiʻo mai nei i rauʻa iho nei ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai ai ia tātou i te hōʻē o te mau tāpaʻo teie tā Ietu i faʻaara i roto i te Mataio pene 24. E i roto i teie mau tāpaʻo tā Ietu e faʻaʻite nei, tē faʻahoʻi mai nei Ietu i te ʻāʻamu nō Noa e tōna ʻutuāfare, e te fāito o te oraraʻa o te taʻata i taua tau ra. E ʻua haʻapāpū atoʻa Ietu ē, te fāito o te oraraʻa i orahia e Noa e tōna ʻutuāfare, e tae noa atoʻa atu i te mau taʻata o te reira tau, te fāito o te oraraʻa morare, tōtiare, tīvira, e tē vai atu ra, ʻua ʻitehia i roto i te hōʻē fāito ʻino, mai niʻa mai te upoʻo e tae atu i niʻa i te taupoʻe ʻāvae, e ʻo tā te Tenete pene 6 ïa i haʻapāpū mai ia tātou. I muri iho mai, ʻua rave mai Ietu i te reira fāito oraraʻa e orahia ra e te huru o te ʻāʻau o te taʻata i taua tau ra. Nō te faʻahiʻoraʻa ïa i te fāito o te nātura o te taʻata, ʻia tae i te mahana hou Ietu e hoʻi mai ai. Terā tōna auraʻa, hou iti aʻe Ietu e hoʻi mai ai, tē vai ra te tahi mau ʻohipa e tupu, mai tei tupu na i te anotau ia Noa. E aha tā te parau a te Atua e faʻaʻite mai nei ia tātou, nō niʻa ïa i te parau nō te ʻamuraʻa, te parau nō te inuraʻa, te parau nō te faʻaipoiporaʻa, te parau nō te hōroʻaraʻa e faʻaipoipo. ʻAita te Pīpīria i ʻōpani ia tātou ʻia ʻamu. ʻAita te Pīpīria i ʻōpani ia tātou ʻia inu. ʻAita te Pīpīria i ʻōpani ia tātou ʻia faʻaipoipo, ʻia hōroʻa e faʻaipoipo. ʻAore rā ʻia patu. Te fifi rā, ʻua ravehia teie mau faʻanahoraʻa, i rāpae aʻe i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻaore rā i rāpae aʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua. E teie ïa tā Ietu e haʻapāpū nei ē, te oraraʻa o te taʻata i roto i te anotau ia Noa, ʻo te fāito atoʻa te reira o te oraraʻa hou iti aʻe ʻoia e hoʻi mai ai. Terā ïa tōna auraʻa, te poroʻi rahi e te faʻaitoito tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaitoito i te feiā faʻaroʻo. E tae noa atu i te feiā e ʻāpeʻe mai ra i te parau tuatāpaparaʻa nā tātou i teie nei hora nei. ʻIa nehenehe tātou ʻia pāpū maitaʻi, ʻia mātaʻitaʻi tātou i te ʻohipa e tupu ra i roto i tō tātou ao, i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa moana i Pātitifā nei, i niʻa iho roa i tō tātou mau i te vāhi tā tātou e ora ana. ʻIa hiʻo tātou i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻia tae i te mau anotau hopeʻa ra, e riro te taʻata e miʻimiʻi, nounou moni, faʻahaha, tahe mau parau, parau ʻiriā, faʻatura ʻore te metua, e tē vai atu ra. Haʻapāpū Pauro i te reira parau ia Timoteo, i roto i te Timoteo 2, i te pene 3, ʻīrava 1, faʻaʻite i te ʻīrava 5. Nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita Ietu e hinaʻaro ra, ʻia ʻore tātou ʻia ineine nō tōna hoʻiraʻa mai. E te mau parau, e te mau ʻohipa tā Pauro i faʻahiti nei i roto i te Torinetia 1 i te pene 10, nō te haʻapāpū i tōna tau, i te huru o te ʻāʻau o te taʻata i roto i te tau ʻĪteraʻera. E tē parauhia ra, te mau ʻohipa i tupu i te tau ʻĪteraʻera, tō rātou oraraʻa haʻapaʻo, e tō rātou oraraʻa haʻapaʻo ʻore. E ʻohipa atoʻa te reira e tupu mai, ʻia tae i te tau o Pauro e te mau taʻata i mua i tōna tau. E ʻua haʻapāpū atoʻa Pauro, te reira fāito oraraʻa, e ʻita ʻōna e faʻaea i tōna tau, e tae roa ʻōna i roto i te anotau hopeʻa, maoti rā te anotau ïa tā tātou e ora nei. Nō te mea, e rave rahi te taʻata i roto i tō tātou ao i teie mahana, hau atu atoʻa i roto i te feiā tiʻaturi Atua, i roto i te feiā haere pureraʻa, i roto i te feiā e pure nei, e hīmene nei, e ʻārue nei i te Atua. Tē vai ra terā feʻaʻaraʻa i roto i te ʻāʻau, i te parauraʻa ē, e maoro atu ā Ietu i te hoʻi mai. ʻAore rā tō tātou ao, ʻaita tō tātou ao e haere i te ʻinoraʻa, e ʻimihia ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia maitaʻi mai tō tātou ao. ʻUa haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, i roto i te parau tohu a Taniera i te pene 2, tei niʻa tātou i te taupuʻe ʻāvae. E hōʻē anaʻe pātereia tā tātou e tīaʻi nei, maoti rā te pātereia o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E nāna e haʻamau i teie pātereia hopeʻa, teie ao tō tātou. Nāna e taʻahi i te ʻōmumu, nāna e ʻōpani i te ʻāʻamu o teie ao, nō te reira te Atua e parau ia Taniera, e parau ʻoe ia Nepukaneta. ʻIa tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, faʻatupu ai te Atua i te hōʻē pātereia nōna. Teie nei, ʻua hinaʻaro Ietu e faʻaitoito, e faʻaara i tāna mau pipi, e faʻaara i te mau taʻata atoʻa i tōna tau ē, e ara maitaʻi. Te ʻohipa i tupu i te anotau ia Noa, e tupu te reira hou iti aʻe vau hoʻi mai ai. E ʻua hinaʻaro e haʻapāpū ia tātou i te poʻipoʻi ē, te mau mea atoʻa i ravehia i roto i te anotau ia Noa, ʻo te ʻohipa atoʻa ïa e tupu ra i teie mahana tō tātou. ʻAita tō tātou ao e riro faʻahou, ʻaita tō tātou ao e riro faʻahou ra i teie mahana e parataito. ʻUa riro tō tātou ao i teie mahana e menema, e fāriʻi i te huaʻai a te taʻata nei. Te ʻohipa ïa e tupu ra i tō tātou ao. E nō te reira Ietu e parau ia tātou, e ara maitaʻi. E tā e parau ra i rāveʻa ra, ʻaita e fifi i te ʻamu, e te inu, i te patu, te faʻaipoipo, i te hōroʻa, e rave rā i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, e rave i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te mea, ʻua haʻapiʻi te Atua ia tātou i te mea e au ia tātou ʻia ʻamu, te mau mea e au ia tātou ʻia inu, te mau mea e au ia tātou ʻia rave, i roto i te parau te hōroʻa faʻaipoipo, te faʻaipoiporaʻa, i te paturaʻa, ʻia ravehia te reira i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nehenehe ia tātou e hiroʻa ai te paeraʻa maitaʻi tō te reira. Te fifi ra i roto i teie e ravehia nei tā Ietu e faʻaara nei, tē ʻite ra Ietu ē, te fāito o te ʻāʻau o te taʻata i teie taime, hinaʻaro ʻoia e patu ʻia nehenehe tōna roʻo ʻia ʻitehia, e patu ra i tōna parau ʻia ʻore ʻōna ʻia haʻafifi faʻahouhia, te ʻohipa ïa e tupu i roto i te anotau o te patu pāpera, te ʻohipa atoʻa ïa e tupu i roto i te tau nō Noa, e nō te reira Ietu e parau ai, mai te anotau ia Noa ra, ʻoia atoʻa te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Haʻapāpū ai Ietu i te hōʻē taime atoʻa i roto i te Mataio. Mataio i te parauraʻa ē, ʻaita atu, maoti rā ʻo te ʻohipa i tupu i taua mahana ra, e tupu faʻahou ā ʻōna, ʻia tae i te anotau hopeʻa ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, haere roa tātou i te puta Petero, Petero 2, Petero 2 i te pene 3, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3 e te 4, e taiʻo atu vau i te reira. ʻIa ʻite rā ʻoutou i teie e ʻia tae i te mau mahana hopeʻa ra, e ʻitea mai ai te feiā tāhitohito, i te haʻapaʻoraʻa i tō rātou iho hinaʻaro, e te parauraʻa mai ē, tei hea te haere mai nōna i parauhia ra? Tē vai noa nei ā hoʻi te mau mea atoʻa nei, te mau mea atoʻa, mai te taʻotoraʻa mai ā o te feiā metua ra, mai te hāmaniraʻa mai ā i te mātāmua ra. ʻOrometua, te uiraʻa, e aha tā Petero e faʻahiti atoʻa ra, nō vai mā te parau, e aha te faʻaararaʻa nō tātou i te tau? E nāfea i te pāhonoraʻa i te feiā o tē pārahi noa nei i te feʻaʻaraʻa? E nāhea i te pāhonoraʻa i te feiā e faʻaʻoʻo noa ra nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru tuahine Adeline. ʻUa riro te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia e tītauraʻa teie nā te feiā faʻaroʻo nō te mau tau atoʻa. ʻUa riro te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia e parau ʻoaʻoa teie nō te feiā i maʻiri i roto i te pohe, i roto i te Mesia. ʻUa riro atoʻa rā te parau nō te fāraʻa mai o te Mesia e parau faʻahinaʻarohia e te feiā o tei ravaʻi roa i te pārahiraʻa i roto i teie ao. ʻIa au ra i tā tātou ʻīrava, ʻia au i tā Petero faʻaararaʻa mai ia tātou, tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻaara atoʻa mai te Pīpīria ia tātou, ʻia tae i te anotau hopeʻa. E tē ora nei tātou i te reira tau, ʻeiaha e moʻehia e tātou. Teie tau tā Petero e parau ra, teie ia hora tā tāua e paraparau nei. E ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻia tae tātou i te mau mahana hopeʻa, e tiʻa mai te feiā tāhitohito. Nō te reira te taramo hōʻē e parau ai ē, e ao tō te taʻata. ʻAore e faʻaʻite i tōna haere, e te ao a te paieti ʻoreʻore, ʻaore e taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara, e ʻaore e pārahi i te pārahiraʻa o te feiā tāhitohito. ʻUa faʻaara ʻē na te pāpaʻi taramo atoʻa ia tātou ē, e ara maitaʻi. E aha te huru o te taʻata ʻia tae i te anotau hopeʻa? Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou ē, e ʻitea mai te feiā tāhitohito. Tā rātou tāhitohitoraʻa, nō niʻa i te aha? Mea pāpū maitaʻi te ʻīrava. E tiʻa mai rātou e tāhitohito i te parau, tei hea te haereraʻa mai nōna e parauhia ra? Teie parau e parauhia nei, e hoʻi mai Ietu, nā ʻō ra, tē vai noa ra hoʻi tō mātou mau metua. Mai te hāmaniraʻahia mai teie ao, terā tōna auraʻa, ʻaita rātou e tiʻa mai atu ra. Te reira mau parau, e mau parau te reira nā te feiā faʻaʻoʻo, nā te feiā tāhitohito, nā te feiā tāiroiro, nō te parauraʻa ia tātou ē, hōʻē ā hōhoʻa teie atoʻa i tupu i roto i te anotau ia Noa. Te taime i patuhia ai te pahi i niʻa iho i te mouʻa. Mea rahi te taʻata i te ʻōmuaraʻa, ʻia tae ra i te faʻaotiraʻa, ʻaita pauroa i tāpeʻa. Nō te reira Ietu e faʻahiti i te hōʻē taime, ʻo te mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa, ʻoia ia te ora. Nō reira, e poroʻiraʻa pūai teie, e te faʻaitoito ia tātou, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e parau pāpū teie e te ʻāueue ʻore. Haʻapāpū ra Petero ia tātou ē, nā mua aʻe Ietu e hoʻi mai ai, tē vai ra te feiā tāhitohito e parau mai ē, tē nā parau tā ʻoutou e parau ra e hoʻi mai Ietu, hoʻi mai Ietu, ʻāhea aʻe nei. ʻUa maʻiri ia uʻi, ʻua maʻiri ia tau, ʻua maʻiri ia ʻāvaʻe. ʻAita ā tēnā Ietu tā ʻoutou e parau noa ra e hoʻi mai, e hoʻi mai, e hoʻi mai, i tupu atu ra. ʻUa haʻapāpū rā te Pīpīria ia tātou i roto i te puta ʻOhipa i te pene 1, te taime ra Ietu i reva ai i niʻa i te raʻi. I roto i te pene 1, ʻOhipa pene 1 i te ʻīrava 11, e te mau taʻata o Tarirea nei. Te reo terā nā ʻō mai ra i pīhaʻi iho ia Ietu. E te mau taʻata o Tarirea nei, e aha ʻoutou i tiʻatonu maoro ai tō ʻoutou mata i niʻa i te raʻi? ʻO Ietu nei ā, tei ravehia aʻenei. E hoʻi mai ʻoia mai tā ʻoutou i ʻite atu i te raveraʻahia atu i niʻa i te raʻi. Haʻapāpū atu ā Ietu i roto i te Ioane i te pene 14 ē, ʻua oti anaʻe te faʻahuia e au, e hoʻi mai au. Terā ia tōna auraʻa, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e parau pāpū terā. ʻEita tātou e nehenehe e parau i te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu ē, e tupu ʻōna i roto i te 10 matahiti, 50 matahiti faʻahou, ʻaita. Te parau te Pīpīria, inaha tē haere vave atu nei au. E mai te peu ʻaita Ietu hoʻi mai i teie hora tā tāua e paraparau nei, ʻaore rā, i muri mai i teie hora tuatāpaparaʻa. Tae mai te pohe nā mua aʻe. Te uiraʻa e ui. ʻua ineine ānei tātou nō te pārahi i te pātireia o te Atua? Nō te mea ʻia pohe anaʻe tātou, ʻaita tātou e taʻu mai i niʻa i te raʻi. E ʻaita te tahi pae māramarama atu ra i te reira parau, e ʻaita te tahi pae fāriʻi atu ra i te reira parau. ʻUa parau te Pīpīria, e te ture, e te parau, ʻia ʻore faʻahouhia, e nā roto hoʻi i te pōiri, nō te pōiri e nā reirahia ai. Nō reira, tē haʻapāpū noa mai ra te parau ia tātou i te poʻipoʻi ē, te parau nō te tāhitohitoraʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, mau taʻata teie ʻua topa paha tō rātou mōrare, ʻaore rā, ʻua taui tā rātou hiʻoraʻa, pēneiaʻe tei roto rātou i te tahi hiʻoraʻa taʻa ʻē roa. Nō te mea tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra e te tahi mau ʻētāretia i teie mahana ē, ʻua hoʻi ʻē mai nei Ietu. ʻAore rā e hoʻiraʻa vārua tō Ietu. ʻUa haʻapāpū te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 7 ia tātou, e ʻite te mau mata atoʻa iāna. E ʻere ïa hōʻē noa pupu taʻata tē ʻite iāna. E te tahi pae tē parau ra ē, ʻua faʻatiʻa-ʻē-hia mai nei te feiā pohe. Tē parau te Pīpīria, e faʻaʻotohia te pū, ʻaita te pū i ʻoto atu ra. Teie mahana, te pū e ʻoto ra, te pū o te ʻevaneria. Te pū ra e faʻaʻotohia nō te faʻatiʻa i te feiā i pohe atu i te parau mau, ʻaita te reira taime i tae mai atu ra. E tae mai rā ʻōna, nō te reira Hapatuta e parau ai ē, parau ai te Atua ia Hapatuta, mai te peu ē e maoro ā, tīaʻi ā, nō te mea e tae mai ʻoia. ʻEiaha nō te mea tē maoro ra te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu, hāmani ia tātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nā te ʻaoʻao, te parauraʻa ē, ʻaita Ietu hoʻi faʻahou mai, hoʻi ʻē mai na, hoʻi vārua mai na, te parau te Pīpīria, e ʻite te mau mata atoʻa. Tō te ao tē ʻite atu. E piti pupu taʻata e tae i terā mahana. Te feiā e tāpaʻo i te tāpaʻo a te Atua, te feiā e tāpaʻo i te tāpaʻo a te puaʻa, e piti pupu taʻata, māmoe e puaʻaniho, pae ʻatau i te pae ʻaui, haʻapāpū atoʻa mai te Pīpīria ia tātou ē, te feiā e fāriʻi i te hoʻiraʻa mai o Ietu, te feiā e auraro i te faʻanahoraʻa a te Atua. E te feiā e ʻore i ineine nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, terā ïa ʻīrava tā tātou i taiʻo iho ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 ē, e piʻi rātou i te mau mouʻa, tāpaʻo ia mātou, huna ia mātou. E nō reira, ʻia mau hoa here, e au tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa. Maoro noa atu ā te hoʻiraʻa mai o Ietu. Tāʻu rā uiraʻa e ui i teie poʻipoʻi. Mai te peu maoro noa atu ā te hoʻiraʻa mai o Ietu, e ʻua taehia mai te pohe nā mua aʻe, ʻua ineine ānei vau i te taʻoto i roto i tōna ʻapu rima, hou tōna mahana rahi e tae mai ai? Nō reira, ʻa tīaʻi noa ai tātou i terā mahana rahi. Ora noa ai tātou i roto i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E fāriʻi iho ā tātou i te mau parau tāhitohito. Tē parau ra te Pīpīria, ʻa haere ʻoutou nō teie nei ao, e au mai tō teie nei ao ia ʻoutou. Nō te mea rā, e ʻere ʻoutou i tō teie nei ao, ʻa tahi roa atu ia rātou parauraʻa mai te parau ʻino. E tō i te parau mau, e ʻere ʻo tātou tā rātou e riri ra. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻo vau tā rātou e riri ra. Nō te mea noa ʻua māʻiti tātou, ʻua faʻaoti tātou i te peʻe ia Ietu, terā ïa te tumu i topa mai ai teie riri, teie faʻaʻino, teie faʻaʻoʻoraʻa i niʻa ia tātou, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻo te mau pāpū, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻoia ïa te ora. Māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, i au te upoʻo parau i parauhia atu i mua ia ʻoutou, te riri o te ʻārenio. Faʻaroʻo nei ʻoutou i te manaʻo i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou e tō tātou nei tāvini, te tāvini o te Atua, tō tātou nei ʻorometua Noho. E tē tiʻaturi nei mātou ē, e tē hiroʻa ra tātou i te reira mau poroʻi, poroʻi-noa-hia ra, e te poroʻi hopeʻa, nā te Atua hau ʻoutou e tauturu mai, nā roto i te mana o tōna ra Vārua. Nā te Atua hau e faʻaitoito mai ʻoutou, ʻia hinaʻaro ʻoutou e peʻe i te Atua. Nō reira, hoa here mā, te poroʻi ʻia fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te piti o te upoʻo parau o teie nei hepetoma, e nā te Atua hau ʻoutou e tīaʻi mai tātou pāʻatoʻa. Nā tō tātou ia ʻorometua e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Nō reira, pārahi anaʻe e ananahi. Māuruuru maitaʻi. E tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Māuruuru mātou iā ʻoe nō tā ʻoe parau mau tā mātou i ʻite iho nei. E māuruuru ā i te arataʻiraʻa i tō mātou ʻāʻau i te puna ʻānāvai o te māuruuru. E māuruuru ā i te faʻatāmāʻa i tō mātou ʻāʻau i te mana o te raʻi. I te ʻiteraʻa mātou ē, ʻua haere mai taua ʻārenio ra, tē riro ei tūtia faʻaora nō mātou. Hinaʻaro atoʻa ra rā ʻoe ʻia faʻatupuhia tā ʻoe faʻaoraraʻa e tā ʻoe haʻavāraʻa. ʻIa faʻatupuhia tā ʻoe parau tiʻa, ʻia ʻore te taʻata e parau ananahi ē, ʻaita rātou i haʻapaʻohia, e ʻaita ʻoe i haʻamanaʻo ia rātou. Nā tō ʻoe pohe i te tātauro i Kalivari, i haʻapāpū ia mātou i tō ʻoe rē, e tō ʻoe upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pohe, i tupu ai te parau nō te fārereiraʻa ʻia tae i te tiʻafaʻahouraʻa feiā parau tiʻa. Māuruuru i te faʻaō ia mātou i roto i te reira pupu taʻata. Māuruuru i te hōroʻa mai i te itoito i te pūai nō mātou i te rave i te reira taʻahiraʻa. E ʻia nehenehe hope roa mātou nō terā mahana rahi i haere mai ai te Ariʻi o te mau ariʻi. E tuō ai mātou iāna e haere mai. Haere mai i te e maoro noa na mātou iā ʻoe. I roto i tōna iʻoa mana. ʻĀmene.